Y esta vez vamos a hablar sobre mis pájaros. Vamos a mostrar todos mis pájaros. Comencemos con los manones. Acá están los manones. Ahí hay uno, acá hay otro. Son yuntas, ahí van a tener huevitos. Manones se llaman. Son re lindos y cantan. Vamos con el otro. Una corbatita pichón. Me la compré a 40 pesos porque hay pichoncita. Y es re linda, no canta pero chispea. Vamos con el otro. Y por último acá tenemos mi cardenal. Me lo dieron ayer, creo. Sí, ayer. 150 pesos. ¡Es re lindo! Acá tenemos la comida de mis manones. Ahí dice manones. Este es para mi cardenal. Y este es para mi corbata. Cardenal, manones, cardenal y corbata. Y allá hay una paloma. Esa que aquí se casó hoy. Ahora voy a mostrar dónde están mis tramperas. Acá tenemos mis tramperitas. En la casa de mi tío. Y ahí tenemos otra. En este árbol se llena de pájaros bien todo negro. La otra vez había una corbatita acá. Y un mixto. Acá tenemos una trampera y otra trampera. Espero que les haya gustado este video. Cuando agarremos con esas tramperas lo mostraré. Así que suscríbanse, denle like. Chau.